Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syekh Habudin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya. Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Saya diminta untuk bagi satu video reaction terhadap seorang ustazah bernama Ummi Afifah Shahbudin. Walaupun nama belakang dia hampir sama dengan nama saya, tapi dia bukanlah anak saya. Ustazah ini, dia mengeluarkan video-video live sejak mungkin 2019 atau sebelum lagi daripada itu, bagi memperkenalkan perubatan gaya Nabi Muhammad yang dia namakan sebagai perubatan sunnah. Tapi ustazah ini buat kerja yang lebih ganas, iaitu dia memberikan dakwaan berikut. Kebenaran cara perawatan dengan sunnah 100% mampu merawat penyakit moden atas bukti pesakit yang berubat dengan Ustazah Afifah dan Ustaz Zaidi Tahirin berpengalaman lebih 20 tahun. Yang ni gaya ayat ni gaya macam ayat meniaga sungguh lah. Kalau awak tengok ayat orang meniaga, itulah yang mereka sebutkan. Berdasarkan kenyataan ini sahaja, kita sudah faham bahawa beliau tidak berjaya memahami perubatan sunnah dengan baik. Anda boleh rujuk link di sini untuk menonton video saya yang berkaitan perubatan Islam dan perubatan moden. Berdasarkan pelbagai maklumat yang umum di media sosial, beliau tinggal di Selangor bersama dengan suami dan anak-anaknya. Wallahualam. Mungkin Ustaz Zaidi Tahirin yang beliau sering canang-canangkan, mungkin itu adalah suami beliau, sebab duk tengok dekat dalam video tu duk dekat-dekat, duk rapat-rapat. Takkanlah ustazah nak duk rapat dengan bukan mahram kan? Jadi atas info berkenaan, saya fikir Jabatan Agama Islam Selangor perlu mengambil tindakan kepada beliau. Apatah lagi sebelum ini beliau dan suaminya Ustaz Zaidi Tahirin dilihat memberi ceramah di Masjid Negeri Selangor, sedangkan dia sendiri pun tak ada tauliah. Apatah lagi memberikan kefahaman yang begitu membimbangkan kita selaku umat Islam. Jom kita dengar sebahagian daripada dakwaan beliau. Di akhir zaman ni kita tak tahu kat mana kita nak ikut. Jadi ikutan kita sekarang ini kita rujuk balik pada hadis yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Ustaz berkata semalam, ya, Ustaz Haji Zaidi bin Haji Tahiri, YDP Persatuan Perubatan Sunnah kita, banyak kali ingatkan kepada kita. Ya, daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingatkan kita, iman ada di Yaman. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi pesan di saat Arab Saudi tidak amanah, iman ahli agama di Mekah Madinah tidak amanah. Di mana di Malaysia pun tidak amanah, di mana-mana tidak amanah, makna kita rujuk kepada hadis Nabi tentang iman itu ada di Yaman. Jadi Palestin ni banyak ikut Yaman, yang kita jangan pening-pening. Jadi ulama-ulama kita ni siapa ke dan sebagainya, di akhir zaman ini kita lihat bagaimana beza ulama di Malaysia dan ulama lain, dan kita lihat bagaimana ulama-ulama di Yaman mereka ini membesarkan ibadah kepada Allah. Pakaian jubah, pakaian mereka masih lagi bangga dengan pakaian sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anda boleh dengar banyak kenyataan beliau yang lebih ekstrim di dalam video yang lain. Cuma video ni yang paling saya rasa boleh saya faham lah, ataupun boleh saya dengar dengan baik. Yang lain tu banyak tempik sana, tempik sini. Orang perempuan kan, tapi tempik dia tu saya tak selesa lah. Saya letakkan link video beliau di bahagian description. Menyatakan ulama Malaysia, Arab Saudi dan seluruh dunia telah tidak amanah, dan yang amanah hanya ulama Yaman, adalah dakwaan yang sangat salah. Dikatakan bahawa Nabi SAW bersabda, "Innallaha la yajma'u ummati ala dhalalah wa yadullah ma'al jama'ah." Allah tidak akan mengumpulkan umatku atas kesesatan. Yadullah ma'al jama'ah. Daripada hadis ini, para ulama kita berpendapat bahawa para ulama umat Islam tidak akan bersepakat dalam perkara yang mungkar. Demikian juga dapat difahami daripada hadis ini kesepakatan orang awam terhadap isu agama yang tidak disepakati oleh para ulama, maka ia tidak terlepas daripada kesesatan. Contohnya, orang awam buat satu fatwa yang mengatakan bahawa vaksin COVID-19 ini adalah haram digunakan, dan orang awam semua bersepakat bahawa vaksin COVID-19 haram digunakan. Kesepakatan itu tidak dikira. Hamai bawa banyak mana pun pendapat orang awam, ia tetap tidak akan menjadi hujah kebenaran. Al-Imam Abu Isa At-Tirmidhi dalam kitab Sunan At-Tirmidhi mengatakan tafsir al-jamaah di sisi ahli ilmu ialah ahli fiqh, ilmu dan ahli hadis. Mulla Ali Al-Qari dia juga berkata,
hadis ini menjelaskan bahawa ijma' atau kesepakatan para ulama' menunjukkan kebenaran. Dan yang dimaksudkan dengan kesepakatan ini ialah kesepakatan para ulama'. Tidak boleh difahami ia sebagai kesepakatan orang awam kerana tidak disandarkan ilmu kepada orang awam. Anda boleh rujuk dalam Mirqatul Mafatih, jilid yang kedua muka surat 61. Tiba-tiba datang seorang yang awam menggelarkan diri dengan nama ustazah. Sekalipun kita tak tahu apakah latar belakang pendidikan ustazah ini, sebab saya tengok banyak istilah-istilah yang beliau sebut istilah bahasa Arab tapi bunyi Melayu kuat sungguh. Dan ustazah ini mendakwa fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh ulama Malaysia, ulama Arab Saudi dan seluruh dunia adalah tidak amanah, menyembunyikan kebenaran, kata beliau. Bahkan mendakwa seruan ke arah vaksin adalah seruan kerajaan dan ulama Ruwaibidah. Tidak ada kena-mengena dengan Rasulullah seperti dalam gambar ni. Orang awam seperti ini telah menyanggahi pelbagai disiplin ilmu. Bahkan dia tidak mempelajari perbincangan istihalah dan fatwa-fatwa berkaitan ilmu sains dan perubatan. Sedangkan kita tahu kalau awak mengaji pengajian Islam, di Al-Azhar sendiri pun tahun pertama sudah masuk Qadaya Fiqhiyah Al-Mu'asirah yang mengkaji dan mempelajari berkaitan tentang hukum yang disandarkan dengan sains dan perubatan. Saya faham, kenyataan-kenyataan yang bodoh ini terbit kerana kesombongan atau kekurangan kemampuan mengakses maklumat keagamaan. Akhirnya, diambil agama atas kesimpulan yang cukup sembrono. Anda dengar sesi live beliau yang lebih sejam, anda akan dapati kesesatan pemahaman beliau sangat jauh. Bahkan tidak teragak-agak mengutuk dan menyindir fatwa-fatwa ulama dunia. Ya, saya faham. Mungkin anda keterlaluan di dalam menyanjungi ulama Yaman sehingga mereka dianggap betul segala-galanya. Para ulama memang kekal dengan kemuliaan para ulama. Itu tidak dipertikaikan. Tetapi jika distandarkan kepada pakaian, majoriti yang berserban dan berjubah labuh di Mesir juga ramai. Tapi mereka ni bukan ahli ilmu. Mereka badawi. Oleh itu, pakaian tidak membawa sebarang wajah agama melainkan jika ia melanggar etika Islam. Wahai ustazah, fatwa daripada Yaman atau khususnya daripada Habib Umar bin Al-Hafiz dibuat pada April 2020, tahun lepas. Ketika pemerintahan Yaman mengarahkan untuk mengosongkan masjid dengan alasan sama seperti yang berlaku di seluruh dunia termasuk di Malaysia. Sedangkan ketika itu baru seorang yang dikatakan terkena COVID-19 di Yaman. Pun begitu tak jelas lagi kena ke tak kena ke, siapa yang kena tak jelas. Dan ada klarifikasi tentang isu ini. Anda dengar video berikut. Kami ingin menyampaikan klarifikasi atau tabayun terkait dengan viralnya video atau potongan video daripada ceramah guru mulia kami, yaitu Sayyidul Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, yang mana di dalam video yang viral itu dikatakan Sayyidul Habib Umar menyampaikan bahwa beliau meminta supaya masjid-masjid dibuka, ya, supaya orang kemudian boleh sholat di masjid. Video itu kemudian menjadi viral, ya, dan kemudian menyebar, kemudian disalah tafsiri oleh banyak orang, dan kami melakukan klarifikasi tabayun, ya, ke Tarim, ya, melalui putra sulung beliau yang juga orang kepercayaan beliau yang juga pimpinan Darul Mustafa sekarang, yaitu Sayyid Salim bin Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, ya, putra sulung Habib Umar bin Hafidh. Dan kemudian Habib Salim menanyakan langsung kepada ayahnya, yaitu Habib Umar bin Hafidh, dan menyampaikan klarifikasi sebagai berikut, ya. Mohon ini nanti video saya ini jangan dipotong-potong juga sehingga akhirnya kemudian malah jadi salah paham lagi, ya, memperkeruh suasana. Yang pertama, dari hasil klarifikasi Habib Salim kepada ayah beliau itu Habib Umar bin Hafidh, dinyatakan pertama bahwa Sayyidul Habib Umar bin Hafidh itu sikap beliau tidak pernah menentang kebijakan, keputusan yang sudah diputuskan oleh Waliul Amri. Ya, Waliul Amri di dalam hal ini adalah pemerintah dan juga majelis ulama. Kalau sudah pemerintah dan majelis ulama sepakat tentang satu hal, maka Sayyidul Habib Umar, ya, guru mulia kita, akan sepakat dengan itu. Akan meminta seluruh murid-muridnya dan seluruh orang-orang yang intisab kepada beliau, ya, untuk supaya taat kepada Waliul Amri. Itu nomor satu. Ya, dimanapun, di negara manapun, beliau meminta untuk supaya kita jangan sampai berbeda pendapat tentang satu keputusan yang sudah diputuskan oleh Waliul Amri. Apalagi ini adalah kesepakatan para ulama, yaitu majelis ulama dengan pemerintah. Itu nomor satu, dimanapun.
Jadi kalau nanti ada video-video yang kemudian menyatakan Habib Umar berbeda pendapat dengan pemerintah, maka itu dinasakh, dihapus. Taat kepada waliul amri itu nomor 1. Itu kebijakan beliau dimanapun. Ya, beliau selalu mengarahkan murid-muridnya dan juga seluruh orang-orang yang terpaut, terikat kepada beliau untuk taat kepada pemerintah. Itu nomor 1. Ya. Jadi begitu ada yang berbeda, maka kita harus curiga bahwa ini bisa jadi potongan, ya, atau tidak lengkap, ya, atau dan sebagainya. Kemudian yang kedua, beliau secara jelas, secara tegas, ya, menyatakan ketidaksukaan beliau terhadap orang yang memotong-motong perkataan beliau, dipotong, dicuplik, lalu disebarkan sehingga menimbulkan fitnah. Ini beliau sampaikan terus terang, ya. Bahkan beliau katakan wajib bagi orang yang memotong ceramah beliau kemarin itu lalu menyebarkannya untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini jelas-jelas beliau sampaikan, ya. Kemudian yang ketiga, beliau juga menyampaikan ya bahwa apa yang beliau sampaikan kemarin itu di dalam video itu adalah khusus untuk pemerintah Yaman. Saya ulangi, khusus untuk pemerintah Yaman, ya. Kenapa? Karena pada saat itu diduga ada satu orang yang terkena COVID-19. Diduga, belum pasti. Lalu tiba-tiba pemerintah Yaman menyatakan untuk menutup seluruh masjid. Gitu, ya. Sementara kegiatan masyarakat masih seperti biasa. Ya. Orang di jalan tidak dilarang, orang ke pasar tidak dilarang, ke mall juga bebas, dan sebagainya dibebaskan, sementara masjid dilarang. Disitulah kemudian beliau menyampaikan untuk jangan sampai nutup masjid, ya. Sementara yang lain dibiarkan. Itu khusus untuk pemerintah Yaman sekali lagi. Dan kasusnya baru satu orang dan belum pasti. Berbeda dengan kondisi di Indonesia yang pada saat ini sudah ribuan orang ya terkena, ya bahkan ada beberapa ratus orang yang juga meninggal, ya dan sebagainya. Itu berbeda sekali, ya. Jadi sekali lagi konteks daripada ceramah beliau itu adalah kepada pemerintah Yaman yang pada saat itu belum pasti, lalu kemudian sudah memerintahkan menutup masjid, ya, sehingga kata beliau buka, ya, kita minta sama Allah di masjid, ya, kalau misalnya kenapa masjidnya ditutup sementara yang lain dibiarkan orang di jalan dan sebagainya, ya. Beda dengan kita yang sekarang sudah melakukan PSBB, ya, terutama di daerah-daerah merah. Dan fatwa beliau itu juga sama dengan majelis ulama, ya, kalau daerah hijau ya silahkan, kalau yang merah sudah tidak boleh sama sekali. Nah kemudian terakhir juga disampaikan oleh Habib Salim, ya, bin Umar, ya, putra Habib Umar bin Hafid. Semua orang yang mendengar ceramah beliau pada saat itu tidak ada satupun yang kemudian menganggap bahwa ini adalah memerintahkan ke seluruh dunia supaya membuka masjid. Tidak ada. Ya, kenapa? Karena mendengar secara lengkap apa yang beliau sampaikan dari awal sampai akhir, ya. Nah, jadi ini yang perlu saya sampaikan, ya, supaya kita tidak kemudian menjadi berpolemik, ya. Apalagi kemudian membawa nama-nama guru mulia kami, ya, yaitu Habib Umar bin Hafid. Beliau tidak pernah seperti itu, ya. Dan kami tahu dari sejak berinteraksi dengan beliau, semua murid beliau tahu, ya, bahwa beliau tidak akan mungkin bertentangan, ya, memerintahkan untuk melawan, ya, terhadap kebijakan yang sudah diputuskan oleh ulil amri, yaitu majelis ulama dan juga pemerintah. Jadi sekali lagi saya ingin menyampaikan, ya, bahwa tolong, ya, kepada yang menyebar video itu untuk berhenti, bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu perintah dari Sayyidul Habib. Ya, kemudian yang kedua, jangan sampai kemudian sekali lagi kalau ada hal-hal apa kemudian langsung dipotong, disebarkan, itu menimbulkan fitnah dan betul-betul berdosa besar, ya, karena membuat masyarakat menjadi resah. Ya, orang-orang, para kiai, ya, para habaib bertanya kepada saya, bagaimana ini ceramah Habib Umar? Padahal tidak seperti itu. Demikian klarifikasi dari apa yang disampaikan oleh guru mulia kami, Habib Umar bin Hafid. Mudah-mudahan ini semua bisa menjelaskan masalah pada tempatnya. Sekali lagi, tetap bagi yang dilarang ke masjid oleh pemerintah, oleh majelis ulama, kita taati, karena itulah pendapat juga dari guru mulia kami, Sayyidul Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Ini menunjukkan isu COVID dan fatwa COVID telah berlegar di seluruh dunia termasuk Yaman. Fatwa-fatwa di seluruh dunia diambil kira dalam isu ini. Hay'ah Kibar Ulama Al-Azhar juga mengeluarkan fatwa. Menurut info yang saya terima, Ustaz Zaidi Tahirin yang merupakan influencer terkuat Ustazah Umi ini, beliau belajar di Al-Azhar dalam kuliah bahasa Arab, wallahualam. Takkan tok guru beliau tidak amanah juga. Bahkan fatwa COVID yang hampir 100% sama dengan fatwa ulama Malaysia juga dapat dibaca dalam fatwa
fatwa Mesir dan Al-Azhar. Secara peribadi, saya membaca fatwa solat di rumah dan tidak ke masjid adalah daripada page rasmi Al-Azhar sebelum mana-mana negeri di Malaysia mengeluarkan kenyataan rasmi. Al-Azhar telah pun keluarkan fatwa berkenaan. Nasihat saya, pertama, cukuplah Ustazah, bertakwalah kepada Allah. Tuntutlah ilmu. Bacalah kitab-kitab ulama. Jangan sekadar main emosi. Jangan buat kesimpulan sendiri. Nanti jika ada orang mati sebab mengambil fatwa bodoh kita, maka kita juga akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Adakah Ustazah sudah baca hadis Nabi tentang perkara ini? Saya bimbang. 386 kes BID, brought in death, adalah hasil fatwa-fatwa menyimpang daripada orang seumpama Ustazah. Yang kedua, kepada pihak berkuasa, khususnya polis. Inilah masanya anda gunakan Seksyen 505B Kanun Kesiasaan, Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Anda lihat orang share live beliau di Facebook. Sangat menyedihkan. Sangat-sangat menyedihkan. Yang ketiga, adat bagi para ulama adalah mereka mendengar pandangan pakar dalam setiap hal. Isu COVID adalah isu kesihatan dan ada pakarnya dalam kalangan umat Islam. Oleh itu, mendengar nasihat pakar dalam hal ini sangatlah utama. Dengan mendengar pandangan-pandangan ini, akhirnya para ulama memberikan fatwa. Sahabat-sahabat, saya sangat mencadangkan anda, sangat menggesa anda untuk menambah ilmu dengan membaca buku. Bacalah buku Cikgu Hairin Ronci berjudul Manhaj Ahlus Sunnah dalam Menepani COVID-19. Buku yang sangat bagus menceritakan pendirian-pendirian kita terhadap isu ini. Saya letakkan link di description. Terus beli di Shopee. Terakhir, saya sebenarnya sangat terkilan dengan isu penghinaan kepada tokoh-tokoh ulama kita berkaitan isu vaksin dan COVID-19. Para ulama kita sudah berusaha sepenuhnya bagi memberi kefahaman dan menyelesaikan isu umat Islam dalam usaha menyelesaikan isu umat Islam, tetapi masih difitnah tidak amanah. Sehingga 30 Mei 2021, Mufti Perak Dr. Harusani meninggal dunia dalam memperjuangkan isu-isu memandaikan umat dengan ilmu. Teruslah kita mendoakan kebaikan kepada ulama-ulama kita. Wallahu ta'ala alam. Jika anda rasa video ini sangat bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain juga dapat mengetahui tentang hal ini. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.